gran post a latet de Leta morisien, di pei, se kwa? Prezidan Larepiblik, Premie Minis e Speaker. Me mo fier ki Navin e mwa, nou pou fer enn fason ki pou lapremier fwa, enn de sa trwa post la, le post de Speaker, pou okipe par enn madam, Françoise Zabel. Prosin gouvernman, Navin, Paul, committed a lavansman de bann madam, de bann zanfan e sirtou de bann tifi, doub viktim, kouma mo dir taler. Nou pran langazman solanel set apremidi devan sa gran rasanbleman madam aktivis di Parti Travayis e militant di MMM. Par zot prezans an si gran nonb azordi, mo kone ki bann madam, bann zenn fi totalman avek nou pou kree sa nouvel Lil Moris, enn Lil Moris for, enn Lil Moris model ki Navin e mwamem nou pran langazman pou kree. Viv Lil Moris, viv le konba pou bann drwa e lavansman de bann madam e viv Lalians Parti Travayis MMM. Mo ena 20 poursan zordi. Zame inn ariv 20 poursan, hein. Nou ti ariv 18 pwin kiksoz, zordi nou ariv 20 poursan. Li pa ase, nou bizin kontigne progrese, me avek reform elektoral, otomatikman, anfin, nou pou asire ki pou ena omwin enn madam par sirkonskripsion. Omwin, bizin kapav de, kapav trwa. Dayer, dan dernie eleksion zeneral, dan sirkonskripsion nimero 4, nou ti met trwa madam, tou le trwa kandida madam. Ki li Parti Travayis, ki li MMM. Nou demontre ki nou krwar dan konpetans e kapasite bann madam. Nou ena enn long listwar ki demontre sa. Nou, depi 1936, MMM depi 1969. Premie madam vis-prezidan Larepiblik, mo fier ki mo nom li, parski enn long listwar asosiasion avek Parti Travayis, se madam Monique Rochon-Bellecour. Premie prezidan, premie fwa inn arive, PSC, enn madam ankor, madam Boudou. Premie fwa inn arive sa. Lord Mayor, kouma taler la kamarad Paul pe dir, premie fwa Lord Mayor minisipalite Port Louis, enn madam, Dorine Chakori, li la la. E aster la nou gagn premie fwa enn Speaker de Lasanble Nasional, Françoise Zabel. Li obligatwar zordi ki ou bizin ena enn madam, lor enn tier bann madam bizin kandida. E mo pou dir enn zafer, ena inn vinn prezidan Village Council, ena inn vinn District Council. E mo dir ou enn zafer, mwins lamerdman ki bann zom. Mwins lamerdman. Anvi kone ki mo pe dir. Anvi kone ki mo pe dir. Dernie eleksion vilaz, premie fwa inn ariv sa dan Moris. Ou kone konbien kandida madam? Premie fwa inn ariv sa. 1174 madam kandida pou eleksion. Savedir depas triple ale mem. Azordi, ena 297 madam ki pe pran desizion dan konsey vilaz. Lontan ti ena zis 86, li vinn 297 la. Mo krwar, kan ou tann nou koze, ou bizin realize ki lanze sa prosenn eleksion la ete. Lanze la, Paul Bérenger ek mwamem, kouma nou dir taler la, mwa mo Premie Minis 14 bann ane, li osi finn Premie Minis. Nou pa bizin kontign rint nou lekor, me selman nou ena lintere pei, pa enn klan familial ki nou pe defann. Mwa, mo kone, e mo pe donn zot enn lasirans. Sa viktwar ki pe vini la, li pa ni pou mwa, ni pou Paul. Sa viktwar la, li pou zot. Se poukwa mo fer zot. Li enn viktwar, li enn viktwar, li pou enn viktwar de linite nasional, de modernite, kont divizion e kont bann paseis ki pena lespri, pena vizion e pa pou kapav roul sa pei la kouma bizin. Avek sa lalians la, ou pe vote pou ki nou tou rasanble, travay ansam, parski kouma toultan mo dir, nou enn sel pei, nou enn sel nasion e nou enn sel destin. Mersi. Ale Navin, ale.